Kɛnɛ Gua̱a̱r Lɔwdɛ, ni dämandan, ni thank you. Kɛ nɛy kɛ diaal kɛ la kua̱r kɛ wec kɛn kɛ kä kɛn ni wi̱i̱ America. Dee kɔn ciɛ mani dämandan ni Ga̱a̱c. Lotdɛ sensitization diɛn, lotdɛ rɛy diɛn. Dee kɔn la bi Ga̱a̱c. Ko jath Ga̱a̱c diɛn. Ko bi Ga̱a̱c diɛn jath diɛn lɔ ko Ga̱a̱c diɛn dun kɔn kɛ. Kä go̱r kɛn ko dee puɔ̱ny dämandiɛn. Kiɛ puɔ̱ny gatdiɛn ko dee rɛ bändɛ. Walɛ dämandan ni Ga̱a̱c. Ci ri̱ŋdɛ cɛ cop kɔk kɔn. Lotdɛ Ga̱a̱c. Lotdɛ kɛ pal, ci pal kɛ nɛy diaal. Lotdɛ kɔn kɛ Ga̱a̱c mɔ, dee kɔn Ga̱a̱c. Dee kɔn bo̱o̱th kuth diaal. Ti nɛɛni wanɛ mɛ tämɛ tin ci ben. Kɛ kui̱ pärɛ, dämandan ni Ga̱a̱c. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ wat kɛ kɛ jiec. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ ji̱ ŋäthä, lotdɛ kɔn kɛ la kɛ lɔaac. Dee kɔn nɛy diaal tin ci ben. Dor dɔk kɔ̱kiɛn. Ciɛ man Ga̱a̱c, ni Ga̱a̱c man kɔn ni a nyɔk ni. Tin ci ben kɛ kui̱ pɛr dämandan ni Ga̱a̱c ci wec kɛnɛ ram kɛɛl kɛ kä kɛɛl. Lotdɛ dee kɔn la kɛ Ga̱a̱c. Dämandan kɔn kuŋni, dämandan kɔn kɛ mɛ jaŋni, mɛ dämandan kɔn kɛ wä kuŋ. Ɛn ni mɛ Kuoth malkɛ, mɛ Kuoth kui̱ pɛr min ci yɛ diaal ni wä kui̱ dämandan. Dee kɔn i̱ diaal ti la ŋuɛ̈ni ti la ri̱t. Dämandan ni Ga̱a̱c, dee kɔn la lɔaac. Ko cikɛ ben, ko cikɛ la ben, ko kɛn kɛ lɔaac. Dee yɛn i̱ diaal tin ci ben, nɛy ti gööl tin ci ben, nɛy luaak wanɛ. Ko kui̱ pɛr dämandan ni Ga̱a̱c. Lotdɛ bi Kuoth, lotdɛ kɛ kɛn thaak ni tämɛ nɔ. So ban lotdan jiec. Kɛ dit. Ti kɔn diaal cuŋä, dit la lar du, ti cɛ ben kɛ. So banɛ dit mɔ, banɛ kɛ. Ti kɔn diaal. Kɛ kɔrɛ, ti ci dit thok. Bi dämandan ni path dee la. So lotdɛ bɛ dit mɔ, lotdɛ bɛ guɔ̱ɔ̱r. So banɛ dan jiec, kɔn diaal. Banɛ kɛn ni bäth kɛl kɔn. Lord, just picture, cɛŋ cɛŋ nhiam da Christmas. Gɔaa, ci gɔaa Kuɔth, cɛ gua̱a̱th mi bi kɔn pal. Bi kɔn pal. Mi wä tëë kɛ very strong word, mi go̱o̱rɛ bä la kɔn yɔ, kɔn diaal. Kɔn ji̱ wec mɔ diaal, bikɛ kɔn bikɛ bɛr rɔ. Kunu, kɛn ji̱ bi go̱o̱r gec gec. Tɔ̱ mi canɛ pal, kä pal yɛn kɛ lo̱c kun bä. Kɛ kui̱ kɛ ben ci tuɔɔk. Laŋ. A li̱th kɛnɛ puɔ̱ny kɛ yak kɛ ji̱. Ji̱ Kuoth ji̱ nhial kɛnɛ ji̱ cak kɛ ŋuak diaal rɛy. Kɛ kui̱ ni mɔ Kuoth daak. Mɛn ɛ ɣöö ɛ jɛn ji̱n Kuoth a pac. Ɛ jɛn ji̱n cak ni yɔ. Kɛ jɛn ji̱n ci kɔ kɛn nɔ. Kɛ riɛm gat ni kɛn tɔ. Kɛ kui̱ ni mɔ ci lo̱c kɔ cikɛ kɛɛl. Kä ci pa̱ny kɔ cikɛ nuɔɔr. Kɛ kui̱ jɛ kɛ lɔaac. Kɛ ɣöö ci dämanda cɛ tɛth niɛn kam cɛ tɔ̱ɔ̱c. Kɛ kui̱ ni mɔ kɛ ɣöö lar ji̱n ŋuani diaal ji̱ kuäär ji̱th. Gua̱a̱r ji̱n ŋäcnɛ ɣöö bi nɛ liɛn kɛn ri̱w. Ɣöö lar ji̱n. Kɛ rɛy ruaacniku diaal thilɛ kac mi ci mɛ lar. Rɛy buɔ̱kniku diaal mi ci gɔ̱r. Tin bi nɛy lɔ tiɛk kɛ muɔ̱ɔ̱n kä bi nɛy lɔ cieŋ kɛ. Kɛ kui̱ ni mɔ bi nɛy tɛy ni guic ji̱. Ɣöö bi lo̱c kɔ ti ji̱ jak. Kɔn ciɛ man ni ga̱a̱c kɛ ri̱ŋ. Bi kɔk kɔk kɛ ji̱ kä bi jiath kɛ bi yam kɛ ji̱. Kä kɔn ciɛ man ni ga̱a̱c rɛy yiëëkä rɛy kuɔthkä. Lo̱c kɔk bi kɔk kɛ ji̱ kä bi kɛ bum kɛ ji̱ kä bi nɛy lua̱k kɛ ji̱ bi tin diaal dee nɛy nyuɛn thi̱n. Kui̱c ɛmɔ bi nɛy jak wä wä nhiam rɛy tëëkɛ min bi nɛy la̱th thi̱n. Kɛ ŋäc nɛy tëëkɛ mɛ rur. Ni ɣöö tëëkɛ thuɔ̱k in bi ben. Wa dee nɛy diaal kä wä rɛy ti̱i̱ kädu ji̱ kuäär ji̱. Ku ji̱ lia̱a̱ ciɛ puɔ̱t kä ciɛ tiam kä ca ji̱ li̱th. Ɛ ji̱n cuec duun lam. Kui̱c ɛmɔ cam nɛɛku diaal gaat diaal. Ku bi wä cuec duun wä ba ilɛt ni ji̱ kä kä ba pal ji̱ kä ba ŋäth ji̱ kä. Kui̱c ma jak tekɛ ji̱ ri̱ŋ däman a mi nɛy tɔ̱ kɛ wanɛ. A tɔ̱ kɛ mal kɛ ta̱a̱ ci rialikä kä ci lar ni wä ruac ɛmɛ niɛn. Kuoth kɔk kä nɛy kɔk luak Kuoth duɔ̱ɔ̱r nɛy ci gat mi la. Kɛ path dɔ̱diɛn. Duŋ ɣän nɛy ti la di̱i̱t kɛ rɛy luaak Kuɔth ɛn wanɛ kɛ rɛy cɔl kɛ pɛr kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛ bikɛ rɔ jɛ kɛ bikɛ di̱i̱t. Bumä mi buɔ̱m bä naath in dee ti bä nɔ kɛn. gua̱a̱th lɛ kɔn tëk dämandan lɛ kɔn ni ca wä kuɛn. Banɛ wä ni yɔ gua̱a̱th wä kɔn wä kɔn. Gua̱a̱th ni diɛn ɛmɛ gua̱a̱th ri̱t kɛ mɛ jak gua̱a̱th ri̱t kɛ mɛ ba wä thuk dämandan ni pastor dɛ kɛ ni la rɔ kɔn di kɔn kɔn dämandan. Kiɛ pastor ni tɔn tu bɛ riet kɛ ciek nɔmɔ bɛ la nɔmɔ bɛ la. Dama ni pastor bɛ nɔmɔ bɛ riet bɛ la bɛ kui̱ nɔmɔ la bɛ ni bɛ nɔmɔ la nɔmɔ bɛ ni nɔmɔ bɛ la. Ba kɔn kɔn ya. Ba kɔn kɔn ya. Lana jɛ lar jɔl ji̱ mal kɔn. Ŋa ŋa jɛ mal bɛ cuk yɔk kɛ thiaŋ yɔk ala thiaŋ ji̱ thiaŋ kɛ bɛ. Ŋa ŋa jɛ mi ti di cɔk nhial mi yɛ bi tëk yɔk rɛ wä kɛ thiaŋ yɔk. Cuŋ ti di nhial. Yes, thilɛ ram nhial. Mi thilɛ ram a cuɔ̱ŋ a cuɔ̱ŋ. I̱ banɛ min ci Kuoth lar banɛ jɛ ba gua̱n. Kui̱c ɛmɔ mɛn kä min go̱o̱rɛ tiɛm kɔn kɛ gua̱n kɔn ɛmɛ. Lon ni wi̱i̱ dan kɔn diaal. Tiɛkɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi dhɔl ni diaal dhɔl ni diaal thilɛ ɣöö ji̱ kuäär, thilɛ ɣöö ji̱ gat mi tɔt, thilɛ ɣöö ji̱ dɔ̱a̱r, thilɛ ɣöö thilɛ mi rut di. Lon ni dhɔl ni diaal dɔ̱n dhɔl kɛ thilɛ mi di̱t. Lon ni nɔmɔ cɔal ɛ di. Kɛ thok Nuäärɛ aŋɛ ciöt ɛmɔ. Ɔ thil dɔ̱a̱r. Ɛ? Ɛ riaak. Ɔ thil ram mi thil riaak. Ɛ cɛ kuɛn ilɔ. Kä cɛ gat mi tɔt cɛ ilɔ. Kä ram mi dɔ̱a̱r cɛ ilɔ. Kä thilɛ mi thil jɛ. Ɔŋu la riɛk bɛ thil mi thil jɛ. Ɔ Kuoth ɛ thil bi ɛ kɔm. Ɔ Kuoth jɛ ni kaam. Ɔ gɔaa. Mɛn ni yɛ tiɛm ni mɛ. Ɛ yɛ tiɛm ni mɛ. Lundɔ kɛ baŋ ni kɔw. Lundɔ mi ci dämandan ni John Gai cɛ tɛm yɛn wanɛ kɛ baŋ ni kɔw kui̱. Duundɛ ci bi dee baŋ ni kɔw kui̱ du. Mi thil ni duɔ̱ɔ̱r wa kä thil ni lɔny ni duɔ̱ɔ̱r kɛp. A ta̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cäŋ ɛ cin ci kuäär gɔaa ma ba jiɛɛn. Cäŋ ɛ cin ŋuur ci wä kuäär kä mɔ. Ɛn in namɛ ti kuäär kä mɔ. Mɛ kä rabi ti kuäär kä mɛ. Mɛ lɛ dee ci kuäär kɛ kuäär dan. Lundɔ lia̱a̱ thil ram mi luth. Lundɔ lia̱a̱ jɛn. Lia̱a̱ jɛn jɛn. Ta̱mɛ canɛ ben gua̱a̱th kɛl dee ɣɔn. La gua̱a̱th canɛ ben luth thi̱n ta̱mɛ. Kɛ kui̱ dämandan kä ci tɛth nyiɛɛn. Ta̱mɛ kuäär thilɛ kɔn luaŋ ɛ kä thilɛ kɔn ca̱k mi banɛ lɛl. Lundɛ tiɛl guɔ̱r banɛ lɛl. Tiɛl ruac mi kuäär ji̱ dhil. Ruac mi kuäär ji̱ dhil. Ta̱mɛ mi tiɛl yɛn ɛn ɛ ji̱ dhil tiɛl kɛ kac mi ci dan ɛmɛ gɛt kɛ cɛ gɔ̱r kä tuk cɛ kɛ wa̱a̱ ɛ ben kä nyuuth. Lundɛ mi la but kɔŋ ni diaal tiɛl kɛ kac mi ci dan ɛmɛ gɛt i̱ cɛ kac kac inɛnɛ. Lundɛ thilɛ mi dee la rɛy kɔk kɛɛliw mi ci kuɛn kɛɛliw mi ci ji̱ wet bi nɛmɛ tenɛ bi nɛmɛ tenɛ nɛ. Lundɛ kɛ thuɔ̱k ni ji̱ ni rɔ̱ kɛn diaal la kɛn wä gua̱a̱ni. Ram mi kɔn go̱r tɛth kɛ gua̱a̱ kɔn. Min ban dämandan ban jɛ tɔ̱ walɛ. Dämandan ban jɛ rɛy tɔ̱ walɛ. Ji̱ jɛn na tëë mɛt mi dɔ̱k mɛt. Mɛt mi ca lɔk. Lathirɛ te diw te ni ti ŋuan piny. Mi ti ti ben ko ben man lathirɛ. Ben mi ti. Ni ti ci wä go̱r kɛ ni ti kɛn kɛn. Mi cɛ kɛ diw bi yɛn. Lathirɛ kɛn diw. Rɔ ca dol lɔŋ kɛ lɔc kɛ lɔc na. Ca dol lɔŋ kɛ lɔc ca ji̱ ca lɔc ca. Ji̱ ni mɛ dul cɛ kɔn lɔŋ cɛ kɔn kɔn ca dul lɔŋ. Jiök jɛ raan cɛ li̱w cɛ niɛn. La wä cɛ li̱w ca ni kɔk ca mul ca wi̱cdɛ mul. Lun ɛ jɛ ni ram ram mi teni. La wä ca ji̱ ca lɔc. Lun ɛ ji̱ ben a. Di jiök Jɔ̱ɔ̱n cukɛ wɛr kɛ la Jɔ̱ɔ̱n cukɛ Jɔ̱ɔ̱n cukɛ wɛr kɛ ben wɛr kɛ. Lun ɛ nɛmɛ wa tëë ti ŋuan lun ɛ. Wɛr kɛ wɛr kɛ kä bɛ̈th kɛ. Ji̱ ben a di gak gak wɛr ni rɛw. Lun ɛ ti jɛ kɛ kɛ bɛ jiɛ rɛy kɛ. Ci bɛ kä gak gak wɛr kɛ. Ala wä kɛ ni ruac ji̱ thun. Ta̱m mi kɔn go̱o̱r ta̱m kɔn ɛ riɛk kɛ. Ɣöö dee ci ci ji̱ dɔk. Kuɛ ji̱ wä wän wa̱a̱ kɛ bä dee ma lath dee. Bɛ wä dee bɛ wä jiɛc kɔk. Bɛ wä jiɛc wä jiɛc. Ca dɔl lɔŋ. Ca dɔl lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Ɛn ɛ jiath ni kɛ kɛn kɛn ɛ bɛ ni guay kɛ wä kɛ na ji̱ wä guay rɔɔdun. Lɔn ɛ cuɔ̱ŋ kɛ wi̱ni ni. A wa kudɛ. Ca jiök bɛ tekɛ ŋuɛny. Jesus bɛ tekɛ ŋuɛny lat rɛy. Cu kui̱dɛ cɛ li̱w jɛ ti ni ŋuan ti. Jesus wee thil cɛ la cɛ dee mi rik. Lu ti Jesus wä rɛy kɔn. Cɛ Lazarus jiök jɛ Lazarus. Lazarus bi raar. Go̱o̱rɛ ɣöö bi Yecu Kritho bɛ duël ni jam rɔ kɛ jɛ bɛ kulɛ cop lɔcda. Kä jiök na i̱ Lazarus duël ni kɛn di̱i̱t. Tɔ̱ŋ mɛ walɛ mɛ ni kɛn. Duël ni mɛ kɔn kä mani diaal ti kuäär ti ŋuan ti ca lat kɛ kuäär ni Jesus. Dee man nani Jɔ̱ɔ̱n Ga̱a̱c kɛn di̱i̱t. Kɛn Jɔ̱ɔ̱n Ga̱a̱c kɛn di̱i̱t. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ nɛy tin dual kɛ kuäär ni Jesus. Ɛ ci Jesus jɛ lar i̱ nɛy diaal tin ti tɛth niɛn kä tekɛ rɛydä. Duël ni dunia niɛn cuɛ mat kɛ duël Jesus. Mi wi̱i̱ Jesus, Yecu Kritho mi wi̱i̱ wä dɔr. Lundɛ ci tekɛ riɛk. Lundɛ dee man nani Jɔ̱ɔ̱n Ga̱a̱c walɛ duundɛ niɛn. Bä yɔɔk bä dee wä la thɔk ɛmɔ duundɛ niɛn. Ɛ kuäär Jesus duundɛ niɛn. Bi kuäär Jesus ben ba jɛ gua̱a̱th ci kuäär Jesus jɛ yɛl kɛ jɛ. I̱ bɛ nɛɛkɛ diaal ti lat kɛ jɛ kɛ kä liɛŋɛ rɔ jɛ bɛ kɛ ben jɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th mɛ tämɛ dämandan anin kɛ mal. Kɔn dämani kɛ ri̱ŋ dämandan anin kɛ mal. Dee kɔn dämani kɛ yiëë dämandan anin kɛ mal. Mɛni da̱ŋ bi li̱w ɣɔrun mɛ dee da̱ŋ bi li̱w ɣɔrun mɛ ŋa bi li̱w ɣɔrun mɛ ŋɔn yal banɛ tɛth yɛn bi kɛn kuäär ji̱ kɛn bi. Kɛn jɔɔc i̱ gua̱a̱th ban tɛth yɛn a ram ni mal. Lun cuanɛ jɛ gɔaa cuanɛ jɛ gɔaa ram mi di̱i̱t. Kuäär ji̱ jɛ naŋ yɛn kuäär ji̱ kɛ ruac ca in jam ji̱ thok dee. Thil ruac mi ci rɔ mi jam ji̱ thok dee. So kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ dämani kɔn diaal ɛ mani kɔn diaal mi kɔn nyiɛn mɔ mi jɛ ji̱ nyiɛn ɛn bɛl wal. Anin a tɔt. Kuäär ji̱ ben kɛ bɛ lɛli kɛ bɛ ji̱ kuath bi kaŋ wakɛ jɛ. Ni wä ji̱n ji̱n. Teni kɛ lɔc mi bi liɛŋ kɛ jɛ. Teni kɛ lɔc mi bi ŋɔak kɛp. Teni kɛ lɔc mi bi cieŋ a gɔaa rɛy tëë bi duŋ bi cieŋ kɛ jɛ. So gua̱th bɛ liɛŋ jɛ cieŋ kɔn kɛ gua̱th ɛmɛ. Duŋ bo̱o̱k rɔɔdan kɔn diaal. Duŋ jaŋ ni jɛ kɛ wä duɔ̱ɔ̱r mi cak cak. Duɔ̱ɔ̱r mi cak cak. Ɛn dämandan ni ka kɛ niɛn kɛ niɛn kɛ jɛ wal. Mɛ ni ki niɛn ba wal ni ŋuan ni niɛn wal. Duŋ kuäär ji̱ jɛ mi cɛ lar thuɔ̱k. Kuäär kɛ kɔn. A lo̱ckun ti diɛɛr, ŋa̱th ɛ Kuoth kä ŋa̱th ɛ Abu. Kä bɛl, kä rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ duel ŋuan. Mi ciɛ jɛn inɔ, dee jɛ la yɛ, kä wa̱a̱ kɛ wä bä gua̱a̱th wä riɛl kä Kritho. Amen. Kuäär Nhial kɛnɛ piny. Wa di̱t ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö ji̱n cak ɛmɔ. Ci bɛ cak. Kä ci lɛl kɛn kä bɛ rialikä kɛ duel gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan. Ɛn walɛ gua̱di̱n ŋäcnɛ ɣöö mi ci lar ni wal ni ji̱ Yecu bi lɛ te rɛy ran ni gua̱ndɔɔŋdan. Mi wä kɛ ka̱n ci bɛ lat kɛ riɛm dan. Jaŋ ni kɔ kä tekɛ luɔm dan. Kɛ ka̱n ni ci wun. Bi lɛ kɛɛl kɛ nɛy diaal ti ji̱ pa̱a̱r kɛ kui̱ da̱a̱c. Kä bi lɛ kɛɛl kɛ nɛy ti nhɔk pa̱a̱r ni walɛ ji̱ da̱a̱c. Naŋ ni ji̱ ɛn ɣöö puɔ̱ny mɛr kɔ kä bum tɔ luaŋdu kɛ kɔk ni la kɔn. Guamɛ lɛl ca lac kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n. Diɛw jɛ lɛ raan kuɛn. Ndo̱o̱ mi ci niɛn ben. Kɛ cɔl Kuoth ɛ i̱ niɛn. Cɔl kɔn ɛ liak. Mi ci niɛn ben la lɔc nath ɛ kac. Mi ci lɔc nath kac. Bi kɔn ɛ ŋa̱c kɔn ɛ rin bi kɔr Kuɔth. Yecu gua̱a̱th mi riɛk ɛ kɛ Kui̱da. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ thilɛ ram mi bi pa̱k thi̱n. kɛ ciëŋ thi̱n. Ɛ ni mi kɛn kɔn nhɔk, ti kɛ kɔn ti kɔn ni. Mi ti kɔn nhɔk, ti kɛ kɔn ti kɔn ni. Ɛn raan kɛ ciëŋ thi̱n. A jɛ kuël a lar kɔn a lo̱c kun ti diɛ, na lɔ Kuoth i̱ jɛ kä ŋa̱th ɛ ɣän gat in. Ɣöö tëë i̱ ci ŋuan tëë i̱ ci ŋuan. Ɛn wee bɛ duny kä kɔn. Tëë lar kɔn. Kɛ kɔn jiök i̱ ben duny kä i̱. Bä yɛ jɛ naŋ ala mi ɛ däk. Ɣöö bia wee ciɛ gua̱a̱r in ka bɛ. Nɛmɛ kɔn polisi ni diaal ŋäc kɔn nɛ kɛ kɔn. Duundɛ lat kɛn kɛ lɛt kɔn nɛ kä kɔn tëë. Bi kɔn ri̱t kä lɛt ala lɛt gua̱n jiäkni kä kɔn tëë. Bi kɔn Kuoth an kul kuɔɔr. Kɛ ɣöö bɛ lat i̱ cu lat. Ɛ lɔr ɛ ci kɔn ɛ nɛɛk. Kä nyuuth. Ciökɛ 42 bɛth 19. Kä nyuuth ciökɛ 41 kuɛ la bɛth 19. Kä inɔ, cua nhial kɛnɛ piny mi pay cam nɛn. Cuɛ ci nhial kɛnɛ piny ëë nhiam tɔ̱. Kä ci bal thil kä bɛɛl ɔ. Kä bɛɛl. Kä cua wec Jerusalem nɛn. Cua wec Jerusalem mɛn rɔ. Mɛn pay la nɛn a bee piny nhial bä Kuoth. Ɛ ca rialikä ci dee kɔw mi ci rɔ pith kɛ yio̱w kɛ kui̱ cuay. Nɛmɛ ca lat kɔn inɔ. Ala wec in ca rialikä kɛ kui̱ da̱a̱n ala Jerusalem. Wa ca rialikä ci dee kɔw mi ci rɔ pith kɛ yio̱w kɛ tëëkɛ cɔw mi ci di̱t. Kä bɛl jɔk. Kä cua jɔw mi di̱i̱t in. Cua jɔw mi di̱i̱t mi bëë kä kɔn kuäärä ni wëë i̱ nɛnɛ bi gua̱a̱th ciɛŋä Kuɔth kɛɛl kɛ naath. Bɛ cieŋ kɛɛl kɛ kɛ ala Kuothdiɛn. Kä bikɛ a nɛɛkɛ. Kä bi Kuoth puɔ̱nydɛ te kɛɛl kɛ kɛ. Bɛ mëë nyiŋkiɛn diaal Kuoth. Kä bɛ cu thil diaal kɛnɛ pa̱a̱r kɛ wiɛɛr kɛnɛ bɛc puɔ̱ny. Ala ni bikɛ tuɔɔk. Ti diaal i̱ cuc kɔn ni muɔ̱ɔ̱ndɛ bikɛ tuɔɔk. Ŋo̱o̱k ka̱m wä. Ŋäc kɔn ɛn tɛmɛ kɛ kɔn kɔn history ni generation ni ti ci wä. Ɛ kɛn kɔn history ni kɛl ɛ gɔl. Generation ni ti thinɛ ba history ni kɛ kulɛ gɔl ni kɔ kiɛn mi ŋuɔ̱t. Bi lo̱o̱ thil ram ji̱ gua̱n dɔ̱ŋ gua̱n dɔ̱ŋ ni. Ɛ jɛn wee raan Kuoth ɛ cal la thuk. Duundɛ ɛ kuäär ŋuani ni jɛ tui̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku wee bɛ thɔl la thuk. Ŋäc kɔn ɛ kä riɛt kɔn kiɛ ŋuan kɔn ɛ la mɔ kɔn i̱ tiɛm yɛ mɛ dɔ̱ŋ ɛ wee dɔ̱ŋ ti duɔl kui̱dɛ mi la thuk. Ala cɛn ti jiɛn tëëkɛ. A tëëk la ruac kɛ kui̱du. Kä ci kɔn pɛl ci ruac kɛ. Kä ba ti diaal bi thiec kɛ ji̱. Kɛ wee ci gua̱n ŋäc ŋɔaani kɛ thuk kɛ rööni kɛ kui̱ ŋɔaani. Jɛn ni la duɔl kɛ mi ci jiɛn kɛ ba mɛn kok kɛ nɛnɛ i̱ ŋu jiɛn kɛ kɛ cin dɛr kɛ bi lɔc bi mi̱i̱n cɛ bi ni. Kɛ wee cɛ rööc kä ga̱a̱. Cɛ lo̱c kä ga̱a̱. Nɛmɛ tiɛm kɛ jɛ kɔn kɛ ɣöö ŋäcɛ i̱ bɛ tuɔɔk kä generation ni diaal kä nyuuth bä jiɛn 22 bɛth kɛ. Ɛ jɛn tɛ̈rɛ mi jɔak in bi kɔn kɔk thi̱n. Nyuuth ci ɣöö 42 bɛth 1 wec kä ji̱. Kä cu ja̱a̱ŋ nhial ɛ nyuɔ̱th kiɛ ki̱i̱ni tëëkɛ ti wiɛl wiɛɛr. Ce̱tkɛ nɛɛni mi bi luenyɛ kɔn kuäär Kuɔth kɛnɛ ruaadɛɛr wëë kɛ dɛr mi. Kä kiɛ tëëkɛ jiath tëëkɛ mi kui̱ kɛ dee kɛ ni kɛ wɛr kɛ ruɔ̱n kä kui̱ kɛ dee kɛ kɛ pay kä jiath bɛ dee diaal jakä gɔw. Kä rɛy ji̱ni ɛ kɛn ni ca nyɔk kɔn i̱ jiath ɛ jɛn ni cu. Jiath tëëkɛ ɛ jɛn ni cu. Wa bi dee diaal bɛ kɛ jakä gɔw. Dee ni pi̱i̱r ɛ wee banɛ riɛk kɛ banɛ kɛ lar kɔn ni dee jɛ jam ni. Ti yi dee kɛn ni wee kɛ tiɛm kɔn ɛn bi kuäär kɛ path kɔn. Kɛ gua̱a̱th mɛ kä nɔ thiec kɔn diaal kɛ bar dan diaal nhial. Kɛ di la wä kuay jɛ kä dan jɛ nɔ. Lurɛ jɛ banɛ kɛ bar dan diaal nhial kɔn diaal pan kɔn diaal. Mane kɛ ni basket kɔn. Cam nhial wä piny kɛ bar män gua̱th ti luny pi̱w thi̱n. Cakɔ ji̱ la tɛth lɔaac kɛ thaak mɛ Kuoth malä. Kɛ tɛth kɛɛl kɛ kɔ rɛy thaakni ti̱n in ɣöö bikɛ yop kä bikɛ go̱th. Bi tɛth kɛɛl kɛ ciɛ mani ga̱a̱c gua̱a̱ra luaak Kuɔth kiɛ amäni diɛ. Bi tɛth kɛɛl kɛ kɔ ɛn ɣöö bikɛ go̱th kä bikɛ yop. Cä thiec nhiamdu kɛ ɣöö bikɛ moc kɛ buɔ̱m kɛnɛ lua̱ŋ. Kä bakɔ tiam ni gua̱n kiɛŋni rɛy thaakni ti̱n. Yop kɔ kä lɛy kɔ lua̱ŋ bä kä ji̱ kɛ ciöt Gat mi la Kua̱r. Kɛ gua̱a̱th mɛ, mɛ mi ca gua̱a̱th in jɔak, ɛn bi tɛk kɛ kɔn kɛ, banɛ dämandan, banɛ ri̱ŋ, banɛ mi do̱, mi dan kɛnɛ ti ŋuan, ciöt kɛ la ŋuan, mi kɔn kɛɛl bä kɛ kuäär, ɛn di̱i̱t kɛɛl bä kɔn, kä Gambɛla wanɛ, dämandan mi tɛk kɛɛl kɔn. Nɛ kɔn a ti ba jɔ, ka kɛ cɛ bɛn. Kɛ gua̱a̱th mɛ, cuɔ̱ŋ ɔ banɛ, dämandan. So lon, so banɛ bä kɛ guic, banɛ bä nɛ, kɛ mi cakɛ bä kɛ guic jɛ. Banɛ bä kɛ kɔn ti wä, ba banɛ kɛ kɔn ti. Yɔ ram mi ci guic pan wä wä kɛ wä bi dunan jua wä jin jiɛn nan. Jɔc, miɛm kɛ, miɛm kɛ jɔc. Ɛn nhiam, nhiam keth ɛn mɛ jɔc ɛ wä jɛn. Ram mi ci nɛn a la wä nɛn. Ram mi ci nɛn a la rɛn ɛ piny. A la rɛn ɛ, a la rɛn ɛ piny. Ma mi kua wä. Kɛnɛ kual kä. Kini kɛn janen. Ɛ cun ŋot, ŋot, ŋot ciek, ŋot ciek. Jɛn, jɛn. Kua wä, kua wä. Cuɔ̱ŋ, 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 pastor, cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ba nyɔk wä ka̱m raar, kɛ ɣöö ba nyɔk wä ka̱m raar. Ba jek. Garmi. Kä tiɛŋ kɛ. Kan ma ba ti. Yasin ti kɔn kɛ di rɛl ŋi̱i̱c. Ba lar kɛ, ba lar kɛ. Ɔ tëë raar. Ɛn tëë raar tëë jɔɔl. Ɛn kɔn kat wec ni ŋa̱n diɛ. Dɔ bɔn ŋɔn kɔn. Kɔn. Dun an yɛn bu nhiam ni. Guɔ̱r jɛ lɔŋ nɛ ti ŋuan online. Ni ti ŋuan guur kɛn online lɔŋ. Kä yɛ. But ɛn ca test ni guam mi de. Kä airport. Ɛn riŋ ɛn ca test ni guam mi nɛ. Ko mi ca lɛp kä test guam mi bɛ jɛ mɛr. Mi kan mi. Yalo, yalo. Ronɛ. Mi ca lɛp kä kan test guam mi. Nɔŋ dee tekɛ ŋa̱r mi dɔ̱ŋ. Ai, ba kai. Bara wena. Gaje. Media sila lo. Ci dɔn 10%. Ca bum ni thɔŋ jɛ thɔŋ. Ca muɔc kam kal. Ca jɛ kal mi cɛ dee. Kɛ dee ŋuɔc. Kɛ live. Bara kulɛ gɛk tɛ ci dɔn 10% kɛ rɔ ni. Ya, lorɛ ɣän ɛnɛ jɛn wä nath cieŋ nɛmɛ jiɛn nath luaak Kuɔth. Dee nɛy lar yɛ yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn dämandan ci ri̱ŋ lɛ cop kä Gambɛl kɛ mal. Lorɛ ɣän ɛnɛ, ɛ tɛth lɔaac kɛ jiath lɔaac. Duundɛ ɣöö tiɛm ni mɛn ca gɔ̱r kä Baibol. Ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi bi ruëëc banɛ dhil jiɛɛn kɔn diaal. So nɛnɛ yɛn ɛ tëë ci ja̱a̱c, lorɛ ɣöö nɛ cɛ muɔ̱ɔ̱n tetkädun, ɛ walɛ lorɛ ɣöö nɛ kɔn ɛ te Gambɛl, ci ri̱ŋ ni cop kä Gambɛl kɛ mal, lorɛ ɣöö nɛ ɛ jɛn jiɛɛn a luaak Kuɔth ɛn täämɛ, kun a lɔ wä gua̱a̱k wa tɔ̱w thi̱n. Good. Ŋuɔ̱t ruac luaak Kuɔth ɛ dan. Kɛnɛ diaal kɔn tin te rɛy guic ɛn tɛmɛ. Dɔ̱ŋ bi battery dan tɛmɛ bɛ thuk. Diɛw jɛ bia jɛ lɛ guɔ̱r yɔm mi wä rɔɔdɛ gɛk, gua̱th, dɔ̱ŋ ca karab ca jek thin ɔnɛ. Ko cia information mi cia jek ci lɔcda tɛth, jɛn dan lip kɔn diaal ɛ. Mi te thin a bia tham video ni tin kɔn bia kɛ lɔ guic guɔ̱r dan ba tɔ̱ thin mi kɛn i̱ ben live iyɔ. Bia nɛy pɛlikä, so ci lɔcda tɛth, kɛ ɣöö cia jɛ guɔ̱r ni mɛn dan cu mɛn ni tämɛ. Life history ba lɔ lat yɛ kä ba jɛ diɛ ba upload bäni bia jɛ liŋ. Ɛni bia tekɛ mal, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ni guɔ̱r ni guɔ̱n dan ni kɛ run waŋ cu mɛn tämɛ. Jɛn mɔ dee ni lar ni, ni ta̱a̱ kɛ mal. Duundɛ ɣöö cɛn a bi gɛk ɛ tɛk bɛ rɔɔdɛ gɛk ɛ ruadɛ, yɔ bia ŋa̱c jɛ cɛ thuɔ̱k. Gɔaa.